Allah Taala neukirém peudoman keureuja keupada Rasulullah, jeuet ubak manusia nyoe na siplôh boh peunyakét nyang teucela nyang jok bak até, siplôh boh sifeuet nyang teupuji. Allah Taala geupeugah ceurita Yusuf Rasul nyang sunggoh jih Rasulullah geupeugah bak manusia nyan na siplôh boh peunyakét nyang teucela nyang jok bak até, nyang jeuet keu binasa geutanyoe. Siplôh boh sifeuet nyang teupuji nyang jok bak até, nyang peutama saba, keudua syukur. Meunyoe ka na saba, ka na syukur, jok qanaah, memadai. Bila ka na saba dan ka na beusyukur, jidua hilmi, kuasa tacok galak hana tacok galak. Di antara laén program keureuja Rasulullah meugucun ceurita Yusuf. Nabi Yusuf aneuk abu Yakub, Yakub abu Ishak, Ishak abu Nabiullah Ibrahim. Nabiullah Yakub na aneuk 12 droe dari abu mak. Nyang keu-11 Yusuf dan Bunyamin dari Rahil, mak Yusuf. Watée ka meuninggai mak nyoe, teuntée Yakub leubeh teudekat deungon Yusuf dan Bunyamin kareuna mantong buet geuék sajan dalam dewasa mantong teudekat. Neuceurita lé Allah, "Idz qala Yusufu li abihi ya abati inni ra'aitu ahada asyara kaukaban wasyamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin." Abu Yusuf bak Nabi Allah Yakub, "Ya abati, hai ayah lôn, inni lôn, lôn kalon 11 boh bintang, buleuen, mata uroe jisujud bak lôn." Geuseuôt Nabi Allah Yakub, "Qala ya bunayya la taqsus ru'yaka 'ala ikhwatik, fayakidu laka kaidan, inna syaitana lil insani 'aduwwun mubin." Kheun Nabi Allah Yakub, "Aneuk, bèk na lah aneuk tapeugah ceurita keu lumpoe barang kapa." Jeuet neupeugah Nabi, geutanyoe na tamulumpoe, lumpoe nyoe na punya takbir, na punya iktibar. Watèe ka talumpoe bèk lakèe takbir, barangkapat bèk peugah-peugah ceurita lumpoe, kareuna neupeugah lé Nabi Allah Yakub, bèk taceurita ceurita lumpoe bak abang teuh, kareuna syaitan musoh. Meunan cit gata hai Yusuf geupeugah lé Allah, geupiléh lé Allah meunjadi rasul. Lagèe ka deungoe gata Nabi Allah Ibrahim dan Yakub dan Ishak nyang rasul, gata jeuet rasul. Dan geuseumpurna lé Allah nikmat Allah keu gata dan di ateueh keuluwarga Yakub dan 12 nyan. Lagèe nyan ban turonan ureueng nyan ban 12 jeuet keu nek rasul-rasul dan nabi-nabi. Lagèe Lawi abang Yusuf nyan jeuet keu nek Nabi Allah Musa dan cit laén-laén. Jeuet jinoe geutanyoe teukeudi na meulumpoe, bèk bagah-bagah lakèe takbir na, na peugah, kareuna geutanyoe pribadi bagah-bagah takbir lumpoe gob. Jeuet keu hal atau dosa. Jeuet geulakèe takbir bak ureueng nyan kon. Nyang seucara takalon bak ureueng lumpoe nyoe ka pasti bala lé geutanyoe. Tapi tajak lakèe takbir bak ureueng nyan kon, watèe lahé geupeugah, ilôn meulumpoe meunoe-meunoe, lé keuneuk musibah raya that keuneuk. Meunyoe bak ureueng alim di luwa. meutuwah kuasa tanyoe pun, alai gata peubuet punya syaitan peuhaba, gangguan tu. Ya, lahé geupeugra, tapi hana lé bala. Ya, ikot keunong-keunong bala geutanyoe, ngon bak tapeugah bak ureueng nyang non. Lahé geupeugra padahai nyan. Hana lé bala, hana rugoe lé. Tapeugah bak ureueng nyang hana göt meunan cit, nyang kheun geutanyoe keuneuk saboh nikmat Allah, kalau tapeugah bak ureueng hana göt, tapi jeuet keu bala. Geutakbir lé watèe nyan, geudeungoe watèe nyan geupeugah lé Yusuf, neudeungoe lé mak neuh, abang mak syedara sigoe. Dua geupeugah, "Ikam peue ka dua adék ka meulumpoe Yusuf, ya? 11 boh buleuen, bintang, mata uroe, buleuen sujud bak jih." Oh. Nyan ka bahaya jih, jalan jih keurajeuen, kan 11 boh bintang, deungon 11. Mata uroe, droe Yakub, mak buleuen, nyan jeuet jih keurajeuen. Ka keuh tanyoe sujud bak kiri, ya, jak sujud bak adék. Ya, tapi tanyoe di keuluwarga, kan jeuet keurajeuen, kan kok rezeki, tapi utek hikmat di syaitan. Alah, kapoh keudeh. Ban situ, dalam situ nyan sikureueng pakat tukoh maté Yusuf bèk jeuet keurajeuen. Nyang hana sidroe nyang muda. Laén nyang ban akibat watèe fitnah lé syaitan. Watèe keunong peunyakét dengki nyan, na teuk ureueng laén, aneuk yah ka aneuk mak hana lé. Hai Nabiullah Yakub Yusuf, nyan abang, kon aneuk yah lom. Hana lé aneuk yah. Nyang ban watèe keunong peunyakét dengki. Keumudian seupakat ureueng nyan, meunyoe meunan, tapeucre Yusuf, tapoh maté. Keu Yahuda nyang bèk nyang tapoh maté. Nibak tapoh maté gak tiap zaman cok ureueng laén. Keumah ngon pakat jak bak Yusuf, bak Yakub. Watèe geupeugah, "Qalu ya abana, qalu ya abana ma laka la ta'manna ala Yusuf wa inna lahu lanasihun. Arsil ma'ana ghadan yarta' wa yal'ab wa inna lahu lahafidhun." Abu, kamoe neuteubiet singoh padang nyang laén. Nanti kamoe lakèe bak Abu, Yusuf lam kawan kamoe cit adék. Tuhan nyang meu'en-meu'en cit adék. Rupa-rupa ataupun nyang neujaweueb lé Yakub. Qala inni la yahzununi an tadhhabu bihi wa akhafu an ya'kula dhi'bu wa antum anhu ghafilun. Kata Yusuf, ya, lôn that-that jipajoh Yusuf nyan lé serigala. Pakon geukheun meunan lé Yakub? Allah Taala neupeuleueh bak Yusuf, bak Nabiullah Yakub, siplôh boh serigala jiragam Yusuf. Rupanya ka siplôh serigala. Nyan abang lôn siplôh. Lagèe serigala. Ya. Jadi, talok alasan Yusuf tu mantap ya. Kan dia cara lôn sebagai aneuk, kamoe ngon adék. Di kamoe ngon adék macam ni. Mana dia punya segala, kamoe ya ni. Yang dikatakan punya yang ni. Nabiullah Yakub nyan lagèe ubit, watèe beungèh jiteubiet lam bak mulèe jih lagèe kawan. Ya, teuga-teuga that. Talu balasa Yakub taboh ngon Watée nyan, yôh dikeue Yakub geugulang lagée desya nyan, geugulang Yusuf. Lewat-lewat, jadi hana lé ureuëng geusumpok. 10 ureuëng nyan, 10 ureuëng. Sidroe-droe ureuëng dua boh tapak, dua boh jaroe. 18 boh tapak, 18 boh jaroe ateueh Yusuf. Reuncana keu poh maté. Lé yoh Yahuda meuteun nyang tabek nyang keusaboh. Ubena cara meuteun lé Yahuda, meunyoe meunan tatiek lam mon keudeh. Tiek-tiek lam mon. Nyang mon nyan abah jibuet lagée ruti ureuëng dan ureuëng yub rayeuk. Mon nyan, mon nyang geupeugah lé aneuk Nabiullah Nuh di Sam. Jadi, watée ka hana Yusuf, Yusuf hana pat-pat lé, geukoh taloe lé abang. Sinan mungken kek-kek. Jeuet watée musibah nyan keuh, Allah Taala geujok rahmat nyang patéh musibah. Meunyoe ka na musibah, nyan tanda geuneubri rahmat. Troh Jibril neupeugah, neubi thée, ya, neupeunoh iéleumé, iéleumé soe keuh ngon Jibril. Jadi, ureuëng nyang 10 mangko, mangko nyan. وجاءوا على قميصه بدم كذب. وجاءوا أباهم عشاء يبكون. Ureuëng nyan woe. Dia geutiek Yusuf ngon lam mon. Geuwoe, watée geuwoe, peugah pih rekayasa. Watée geuwoe, peugah pih, jiteuleupon ngon pih. Adék, hana lé ka musibah hai Abu. Bak keumudian, ka jauh dari mu. Hana mungken. Na mungken. Ka ceria darah-darah geungkat. Peugah, "وجاءوا على قميصه بدم كذب." Geuba bajée ka geumeulham darah, jok bak Yakub. Watée geubuka lé Yakub, Yakub lom, meucarông rimueng nyoe jipajoh Yusuf. Habéh darah bajée, habéh pajoh Yusuf. Tapi bajée meusidroe kayée hana. Sulet geuta. Bajée hana sulet geuta. Jeuet kamoe jinoe, watée buet sulet, murit lam tasawuf musti jeuet. Ya, pernah idéh awak peugah KTP ataupun KTP palsu? Ya. Uroe-uroe lahé 16 juta. Hai ka meunan. Jadi, geutanyoe kalau huköm deungon KTP, dasar KTP kan, hari yang lahir, hari yang sama. Nah, untuk lihat kita tu, selahir hari kita tu, tiga siuroe lahé. Neubri tasawuf, deuh KTP nyan KTP palsu rekayasa. Ié Musa meunyoe lam teungoh darurat. Jitiek surat ngon hali, takém ulama, tokoh-tokoh lôn, geucok lôn gam. Nyan hana biasa, tapi dum na yakin nyan, trok bak ureueng laku geuda geujak yakin. Ureueng nyan biasa kan, tapi lam nyan kan, laku geujak beutôi. Dan 5 thôn ka keunyan, kan takena nyan ureueng jak tiek nyan. Meunurot bangai ureueng. Ureueng nyan jak tiek surat ngon hili. Nyata tiek surat nyan ka teuken ureueng meutuah ureueng gurèe, gurèe pulan, gurèe, gurèe pulan, gurèe pulan. Trok ka 5 thôn ka meuninggai. mudah teungku jak keu. Jadi, buat lagèe apa, buat sulet, urut tasawuf. Ya. Nah, lampu cicih nyan. Kamoe jak droe limong-limong, jak droe keu limong lampu. Watèe jak droe limong, mimba teungoh. Watèe sidroe nyan geutanyong lé Nabiullah Yakub bak limong. Ureueng nyan droe nyang duek hebat-hebat, teuga-teuga. Ilawan geureupah limong. Geutanyong lé Nabiullah Yakub, "Hai limong, peue ka pajoh aneuk lôn?" Jiseuk limong, karena bak Rasul mukjizat, dan saling jaweueb lé limong, "Ya Rasulullah, ya Nabiullah Yakub, demi Allah, kamoe hana jipajoh aneuk Rasul." Hana jipajoh Rasul. Hai pakon cit meunoe di lôn duek di Mesir, lautan Mesir. Woe keunoe Kanaan teuingat keu abang. Di lôn jih jiduek jiôh, keunan woe keunoe lautan nyoe daerah nyoe, teuingat keu abang jih di lôn. Peugah Nabi Yakub, "Ka tuan." Atau di limong teuingat jih keu syara. Nyoe nyang hana ka. Nyang watèe fitnah, nyang duek seurah itu, adé. Geumpoh maté. Semoga tadi Sagai limong ngon manusia. Nah. Meunyoe ka keunong peunyakét gigi nyan, ya, nyang ka keunong peunyakét gigi, nyang meunan. Teumpat dengki gob dua boh macam, dua boh teumpat. Nyang peurtama gasien jeuet, karena berarti nyang ka beungéh. Ya. Di dengki jih, jipeu gasien sama-sama wan ka lheueh, ka na lagi ka beungéh. Tabloe keureta. Hana kön? Ka. Hana teungeut lé. Tabloe teuk nyang leubeh göt, ka seutrok kadang. Ya, di ureueng dengki nyan keuh nyang meunan. Malam hana teungeut lé. Uroe nyoe na. Keumudian tuwoe lom. Abang tuha geuba makanan keu Yusuf. Watèe nyan geucue Yusuf adik-adik dapat makanan dari abang tuha Yahuda. Lé Yusuf neucok. Bak saboh watèe, ureueng nanggroe Madian, wa ja'at sayyaratu fa arsalu waridahum fadla dalwah. Lé ureueng nanggroe Madian, lé saboh rombongan toke geukheun bak lamiet bak karya cit tajak crông ié siat. Watèe geucrông di ureueng nyan, geubeuet. Watèe geubeuet, teuingat keuhan that ié uroe nyoe, beurakam saboh teuma, beutôi. Kiban ié uroe nyoe brat. Yusuf watèe kalon tima trok keunan, bismillah, jiduek lam tima. Di ureueng beuet, ka geubeuet laju meurasa ka brat. Watèe deuh Yusuf, geukheun lé ureueng thon bak dalam dawa, "Qala ya busyra hadza ghulam." Oh, ka meutuah. Nyoe peue manusia, peue ka manusia lagak that-that. Ya. Deungon geucok lam nyawa Yusuf, geubuet geujok bak toke. Teungoh nyan trok syedara sidroe. Lé syedara sidroe nyan wa asarru bidha'ah. Hana geupeugah nyan adék. Peue cit peugah? Geutudoh, "Oh, bak pancuri. Ka jak cue lamiet kamoe. Lamiet lôn, lamiet lôn nyan, ka jak cue." Buet tabiet hana kamoe cok pahala lé. Nyang ladôm peugah bak Yusuf, nyoe peugah ngon basa nyoe, nyoe basa Aceh. Nyang meuseuen tanyoe, nyoe peugah lamiet. Soe ka tueng lamiet, ngon ka, bèk lamiet, mangat kamoe poh ngon seumandi. Peue ka cok lamiet, peue ka teuh hana ka peugah kon teuh mangat seumandi. Dan ia meudoa Yusuf. Nyang laén, bak peugah bak ureueng nyan meubasa Indonesia lam tanyoe. Peugah lamiet. Leupah tapulo lé. Jeuet kamoe meunoe. وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين. Geupulo ngon yum murah. Asai bèk lé na deuh lam di mata. Ya. Watèe ka jeuet geupulo, yum meunan-meunan. Ya, nyang han sesuai menurut dengan harga lamiet nyang laén. Di toke bunoe gobnyan nan cit turun dagang atau mita raseuki. Geununjeng lé nanggroe Madian, nanggroe Yordan jinoe, di Mesir. Sehingga geupulo dumna yum 11 brat droe. Karena Nabi Yusuf di masa ubit neukalon dan teumpat ceureumen lagak that-that droeneuh nyang lôn nyang neujeuet lamiet, wajar yum silamiet sibrat droe. Maka ureueng nyan geupeutroh lé Allah geujak bak Rasul, geupeutroh macam nyan. Lé toke nyan geupulo keu wakil raja Mesir, Aziz Mesir, dumna nyan sibrat droe. Lé Aziz Mesir geupuwoe Yusuf nyan keudeh bak rumoh. Rumoh gobnyan Zulaikha. Geukheun lé raja, lé Aziz Mesir nyoe, nyoe lamiet lôn pulo. Tapi lôn peugah bak gata, bèk takheun nyoe lamiet beuh. Lôn hana aneuk nyoe keu geulantoe aneuk lôn. Bèk lôn deungoe takheun nyan lamiet. Di Zulaikha pih, di saboh watèe yoh gohlom kawen ngon Aziz Mesir, watèe malam leumah rahsia. Kiban neumeukawen ngon Aziz Mesir. Watèe neuklik, geutanyong lé mak, "Ayah, pakon neuklik nyan?" "Hana jeuet lôn peugah bak mak, bèk klik. Peugah bak ayah." Meunoe abu, meunoe mak, meuklam lôn, lôn meulumpoe, lôn kawen ngon Aziz Mesir, ingat that-that nyan. Lagak that-that. Meunyan hai mudah gampang Aziz Mesir keuluwarga geutanyoe, syedara geutanyoe. Hana payah mo, ureueng nyan geupeugah hubungan, kawen laju ngon Aziz Mesir. Rupanya Aziz Mesir nyan, nyan keuh ureueng ka tuha, ka beurumor. Sehingga watèe deuh Yusuf neukalon lé Zulaikha, nyan keuh ureueng nyang meulumpoe. Nyan keuh Aziz Mesir, tapi hana pat peugah haba lé. Ya. Sehingga ureueng lam nanggroe nyan gohlom na agama. Kemudian Yusuf gohlom gèt, gohlom balèk, droe nyan trok keunan padub na treb ka balèk, neupeunoh ileumèe lé Allah. Segala ileumèe teumasok tabir lumpoe. Ka balèk Yusuf, "Walamma balagha asyuddahu atainahu hukman wa ilma." Watèe ka balèk Yusuf neudatangkan ileumèe lé Allah. Jadi ileumèe bak rasul hana payah meurunoe ka lagèe geutanyoe. Ileumèe neubi bak rasul-rasul lé Allah, langsung neubi lé Allah dan meulalu nyang laén trok Jibril dan meurunoe langsung. Hingga ka balèk Yusuf, ileumèe hikmah cukup le. Geucuba lom lé Allah. وردده الذي هو في بيتها عن نفسه. Lé Zulaikha maklum gohlom na agama, geupakatlah buet nyang salah deungon Yusuf. Yusuf neumeulindong deungon Allah, bèk jeuet marah bak Allah, punya Allah. Ka beukali-kali di saboh watèe geukunci pintoe lé Zulaikha. ولقد همت به وهم بها. Sungguh terpesona Zulaikha deungon Yusuf, Yusuf terpesona deungon Zulaikha. لولا أن رأى برهان ربه, sekira kon geukalon burhan daripada Allah, saboh peundapat cit droeneuh geukalon lé Yusuf, atau na peundapat laén geukalon ureueng syiek nyan, deungon Yusuf neuplueng pintoe. Jeuet wajéb geutanyoe dalam agama nyoe, Nabi wajéb that ikôt maksum. Peue maksum? Geujaga lé Allah hana jeuet peubuet salah. Beda ngon geutanyoe. Nabi geujaga lé Allah hana jeuet peubuet salah. Bèk na sagai-sagai lam até geutanyoe lagèe awak Yahudi, Yahudi dan nabi-nabi dan rasul-rasul na geumeuzina. Padahai rasul-rasul, nabi-nabi geujaga lé Allah segala peue nyang salah hana jeuet peubuet. Keumudian watèe nyan neuplueng Yusuf u pintoe, واستبق الباب وقدت قميصه من دبر. Lé yoh nyan teubuka pintoe, geutarek bajèe Yusuf lé Zulaikha, uroe likot. Beukah bajèe Yusuf. وألقيا سيدها لدى الباب. Troh luwa ansi Mesir. قالت, geukheun lé nyan Zulaikha, "ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم." Nyan, neupeugah droeneuh nyan Yusuf aneuk neuh. Dak aneuk nyan ban nyang ka jipeulakukan lé lôn, tapi ka ituri lôn ma jih. Mandum na beungéh Aziz Mesir. Padahai nyang salah gobnyan watèe gobnyan ka geupeusalah Yusuf. قال هي راودتني, geukheun Yusuf, "Lôn hana salah. Zulaikha nyang geupakat lôn até buet salah, di lôn hana lôn tem." Geukheun Yusuf, "وشهد شاهد من أهلها إن كان." Di lôn keu saksi hana keu dak nyan lôn peugah hana salah, lôn na punya saksi, dua saksi. Aneuk nyang lahé bunoe atau baroe, nyan jih peugah haba jinoe sibagai saksi, lôn hana peusalah. Ka teukeujot Aziz nyan kiban. Keudua aneuk nyan jikheun lé aneuk nyan, "إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين." Meunyoe bajèe Yusuf beukah, rot keu فصدقت, beuna Zulaikha, وهو من الصادقين, Yusuf nyan sodék. وإن كان قميصه قد من دبر, meunyoe bajèe Yusuf beukah rot likot, فصدقت. Meunyoe bajèe Yusuf nyan geujak beukah likot, فكذبت, sodék Zulaikha, وهو من الصادقين, nyan Yusuf nyang beuna. Teunyata watèe kalon bajèe Yusuf beukah rot likot, ka beungéh lom Aziz keuneuk ka peugah, ka peugah keu aneuk lôn nyang salah, padahai kah nyang salah. Kah nyang seupôt lom. Geukheun Yusuf, "Bèk na nolak laku sigoe laén lom. Daleh pih hana salah. Gèt keu peumaaf." Ya. Geutanyoe nyang ureueng gèt, gèt keu peumaaf. Nyang watèe Yusuf bunoe. Nyoe phon watèe nyan jilakèe po, jilakèe peunjara. Watèe leupah Yusuf, meunyoe tanyoe, dalam ganggu nyan, nyan cit-cit nyan, nyan peunjara nyan. Seupôt mati, pajak buat lagèe nyan, lagèe nyan, nyan. Macam mana nyan? Tapi watèe nyan, jih leupah Yusuf. berakhlakul karimah. Nyan jipeugah lé ureuëng, وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه. قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين. Dikheun lé ureuëng nanggroe, lé peurumoh meuteri, lé awak nyang baka-baka. Ék na di peurumoh Aziz, dak bunoe teuthai ngon langét ngon malée. Pakriban lé Zulaikha. Masa nyan Zulaikha, dak ka bunoe teuthai ngon langét duek di rumoh. Geudeungoe lé Zulaikha ban saboh nyan lam nanggroe ureuëng peugah geuh nyan. Geuundang lé Allamah Sarhan di Maghrib. Na watée geudeungoe lagée nyan di Samaria keuh nyan, arsalat ilaihinna, geuutus geuundang mandum nyan. Watée itu keunan, وأعتدت لهن متكأ وآتت كل واحدة منهن سكينا. Watée troh peurumoh-peurumoh meuteri nyan, ureuëng nyang gét-gét cukup ramé, geubi lé Zulaikha makanan, buah-buahan nyang pakai sép, dan geubi sikin luas saboh-saboh. وآتت كل واحدة منهن سكينا, watée mandum geubi sikin. Geubi boh kayée. Teungoh sép boh kayée ngon sikin nyang tajam bunoe, kheun Zulaikha, geuék bak Yusuf, وقالت اخرج عليهن. Hai Yusuf, igob jipat hana pat jak peumulia geutanyoe. Treun jak peumulia nyoe, pane na geutanyoe taduek lam kama, igob hana pat jak peumulia geutanyoe. Datang, duek-duek di kayée nyan. Watée neutreun Yusuf, فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله. Watée geukalon Yusuf, dia bahkan حاش لله، ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم. Kalimah-kalimah nyang ajib diteubiet. Watée kalon peue manusia, peue kon, peue malaikat. Ya, kiranya jaroe meukoh-koh, ya, ngon sikin bunoe. Kon sikin meukoh, meukoh-koh. Buah-buahan. Nyan jeuet indah Yusuf. Geukheun lé Zulaikha, "Hai ilôn, lôn buet lôn bri makan sikin kon ngon boh jaroe. Ngon sép boh kayée, boh makanan, ngon boh kayée. Kon lôn bri sikin ngon boh jaroe." Barô teupat, oh, mi. Si kamoe nyan ajib that-that nyan, nyan that-that ureueng tu. Tiga jam tiga baru dekat-dekat nyoe, bebas kalak tu jaroe-jaroe tadi. Kamu tak bantu ureueng tadi tu, kita semua. Meunyoe sudah hai patéh lagèe lôn peugah, peujalan. Watèe neudeungoe meunan lé Yusuf, neumeudoa bak Allah. قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين. Ya Allah, lôn leubeh lôn cintai peunjara, ya Allah, daripada meunoe fitnah lôn teulibat ngon droeneuh. Neubi peunjara mantong keu lôn nibak meunoe teujadi fitnah, jeuet lôn keu ureueng nyang jahil. Geuteurimong lé Allah doa Yusuf hingga geupeunjara. Di antara laén, walau cerita lheueh wafeuet Rasulullah, ureueng peugah-peugah, Ureuëng beriman watée maté hana sakét, teungoh sakét bantu lé Allah. Ureuëng maksiat meutamah-tamah sakét. Ureuëng jameun dalil pat geutuléh nyan. Deungon hana meuteumé nas nyang jeulaih. Sidroe hamba geulumpoe teuk Rasulullah. Ya susah mita, ci beuet ya surat Yusuf. Ci tabeuet surat Yusuf. Geubeuet teuk surat Yusuf. Lé ulama tersebut. Rupanya, nyoe kheueh watée abéh geutanyoe, rupa lam syeuruga 100 persen. Geupeutrön lam bumoe 1 persen. Dalam 1 persen geuweuet lam 199 geujok keu Rasulullah, keu Nabiullah Yusuf, dan Nabi Adam. Meunyoe ék lagak leupah nyan 1 persen ka 200 batang ngon ureuëng. Ya. Tapi biet hana trok 1 persen watée geukalon rupa Yusuf lé ureuëng bunoe, takoh-koh jaroe hana sakét. Nyan keumeunang deungon sakratil maut, sakét that sakratil maut. Tapi watée trok nyang halqum, hanjeuet peugah lé bak ureuëng, ibarat nyoe, "Wa iza balaghatil hulqum wa antum hina idzin tanzurun." Meunyoe ureuëng beriman bunoe sakét ngon kocok nyoe, watée trok nyang garah-garah hanjeuet lé teumari bak ureuëng, masa nyan keuh geupeudeuh rupa dalam syeuruga nyang 100 persen. Meudum 1 persen nyoe hana sakét kafé jaroe. Meunyoe geupeudeuh rupa nyang 100 persen, rupa dalam dunia 1 persen, geuweuet lom 100. Keudeh pol 100 nyang geupulang. Sebenarnya meunyoe ék cantik nyoe trok keu ratu pantai, binatang filem. 10.000 kali teuk lagak ureuëng. 10.000 teuk lagak. Ibarat ya Allah. Ka'amsali wa hurun 'ain. Amsalil lu'lu'il maknun. Bidadari nyang dalam syurga, ka'amsalil lu'lu'il maknun, lagée mutiara nyang mirah dalam glah nyang putéh. Lagée hana glah. Kalau mutiara nyang mirah dalam glah nyang putéh, kan nyan lagée hana glah, lagée meuh lam kaca, ka lagée hana kan nyan kaca. Nyan keumunan pakaian nyan bidadari nyang tamong dalam nyan leubeh indah. Pakaian syurga 70 lapéh. Dalam seulapéh 70 warna, dalam sitiep 70 kali 70, 2900 warna. Tapi 70 warna nyang tilapéh seolah-olah hana pakaian nyan. Ya, jadi geutanyoe nibak cahya mata uroe sinan. Hana pakai mata uroe nyan. Pakai mata uroe nyang taban Islam lagée pakai dinding teungoh poh 12 uroe. Hana yum. Nyan keubeunaran nyang tamong syurga cukup. Ya. Dia teungoh sakratil maut, geuleumah nyawa kata sakét. Trok jamoe Malkom geupeuleumah aneuëk raka, meutamah-tamah sakét, hana pat peugah. Ya. Syurga nyoe, dalam syurga 100. Meunan cit suara. Suara dalam syurga 100 persen. Geupeutreun lam bumoe saboh. Dalam saboh buet lam 100. Nué indah ureuëng beuet dan ureuëng baca seu'en dan sebagainya. Meunyoe rupa suara beuet, 10.000 kali teuk lagak. Ya. Karena dalam dalam syurga nyoe. وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة. Lam syurga nyoe buah-buahan keu la maqtu'ah, hana putôh-putôh. Wala mamnu'ah, hana soe that-that. ولحم طير مما يشتهون. Dan dalam syurga nyoe, cicém nyang ipo beubondong-bondong, meuribèe jih. Ijak bak jaroe geutanyoe toe nyan icakö lé cicém. Hai hamba Allah, droeneuh ka neutahan Allah masa duek lam dunia. Lôn geupajoh, geupeurah lôn lé Allah keu droeneuh, keu makanan droeneuh. Lôn jeuet ié krông salsabil, lôn pajoh boh kayèe pulan, ié krông puléh cukôp lazat. Neupajoh lôn. Idéh sik jeuet jak bak jaroe deuh, tacok takupas tadi. Tangoh peurtama cukup mangat di sini, keudua leubeh mangat, kau teuh mangat. Kan beda ngon makanan dunia, nyang tapajoh boh sie kaméng saboh cepi cukup mangat. Dua mantong mangat, keu lhèe ka leupah mangat ka kuah teuh. Meunyoe keudeh hot, sigoe kon makan kali nyang man pajoh tujoh kali teuh lagèe pajoh keudeh. Ya, meunyoe pruet dunia, jadeh beuntuk, karena lazat that, hana pat beutôi. Tapi pruet keudeh nyan dum tapajoh. Hana payah toh, hana payah jeuet keu, hana jeuet keu. Karena lam syurga, jadi hana WC. Hana WC. Hana teungeut. Jadi hana teungeut, jadi dah boleh hana teungeut. Hana teungeut. Ya. Jadi, nyan ban Seugala ié arang teutajép ban lazat. Meunan cit buah-buahan idéh jih jak bak geutanyoe. Tapeujeuet ié ngon ureueng nyoe payah tapeugah dua lé ié geutanyoe. Jih idéh jih jak bak geutanyoe. Dan, wah, kayèe lam syeuruga kon lam tanoh, beundée jih di langèt, trang keu. Ya, cabeueng ho nyang peureulèe. Dan geutanyoe manusia jih sa jih po singoh ban galak jih. Meunan cit peusawat. Syeuruga nyoe seuluas langèt dan bumoe, tapi nyan kon ureueng tinggi, ureueng seudeurhana, ureueng hila luwah that-that. Ya. Ho nyang teuingat, siat ka trok. Ya. Meunan ceurita Yusuf. Watèe trok lam peunjara, geutamong lam. ودخل معه السجن فتيان قال أحدهما إني أراني أعصر خمرا وقال الآخر. Geutamong dua droe ureueng peumuda, lé sidroe peulayan raja geukheun, "Lôn Yusuf, na leumah lumpoe lôn, إني أراني أعصر خمرا, lôn lumpoe lôn prah arak." Kiban tabiet. وقال الآخر, kheun sidroe teuk ngon, إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه نبئنا بتأويله إنا نراك من المحسنين. Lé Nabi Yusuf sigohlom neujaweueb takbir lumpoe, neupakat beuiman dilèe, tamong Islam dilèe. Ka lheueh na ka jeuet ureueng beuiman dan ureueng Islam, barô neupeugah takbir. يا صاحبي السجن أما أحدكما فيسقي ربه خمرا. Gata nyang sidroe dalam boh tabah, taprah arak, فيسقي ربه خمرا, gata geupeuleueh lom jeuet keu peulayan raja lagèe biasa. وأما الآخر, Nyang sidroe teuk nyang tapeugah jigeulam ruti di ateueh ulée, keumudian trok cincin jipajoh ruti nyan, nyan gata tateubiet disinoe geusula lé raja, kok maté. Nyang pat patéh brat. Geukheun lé ureuëng nyan, "Ubé hana lôn peue, hana nyang Yusuf nyang lôn teh droe nyan." Dak tateh lôn, tak biet jih gata teubiet sinoe keunong sula. Ka keupada uroe. Teubiet di sinan, sidroe jeuet keu peulayan raja lagée biasa, sidroe keunong sula. Kuasa meunyoe nan, rasul dan aulia Allah bék hanjeuet boh-boh lakoe. Ya, su aulia Allah, su rasul, kiban nyang mari meunan trok. Ya, su ureuëng nyan geubela lé Allah. Hanjeuet peuseunda, hanjeuet puaya. Lagée nyan, bak geupike keuneuk tes, ka bantu sagoe. Ka peugah hana kheun teuma. Dah na lagée kitab nyan. Nah. Jadi di masa Nabi Allah Isa alaihissalam teungoh neujak, neupakèk sidroe ngon Ka keuh, jiraja dua-dua nyoe neubloe ruti lé Nabi Allah Isa lhèe boh. Dalam lhèe boh ruti nyoe, lé sidroe ureuëng nyang bunoe, Nabi Allah Isa geujok ruti bak ureuëng nyan. Ho neujak Nabi Allah Isa geujak likot. Ka keuh geudeh ureuëng nyan asai na neujak Nabi Allah Isa geudeh, neujak boh. Geupajoh lé bacut-bacut. Pajoh lé. Ka habéh saboh ruti nyan. Ka hék bak jak duek teuk. Watèe duek nyan, neukheun lé Yusuf, lé Nabi Allah Isa, "Nyoe saboh ruti keu lôn." Ruti bunoe lhèe, nyoe ka dua teuk, ho saboh teuk. Hana dua, Rasulullah, ci dua. Hana lhèe bak nyoe bak gata. Hana dua, ya Rasulullah. Kadang na tapajoh lé gata. Hana, ya Rasulullah, hana tapajoh. Nah, hana, ya Rasulullah. Nah, nah, jadi cit meunan, tapajoh di sapo-sapo dah. Lheueh pajoh sapo-sapo, neucok anoe lé Nabi Allah Isa, geutamong lhèe boh tamong, geuteupok sigoe, ka jeuet lhèe boh tamong meuraya-raya, saboh teupok ka ramai, ka jeuet lhèe boh teupok. Kheun Nabi Allah Isa, nyoe saboh, meunyoe lhèe boh teupok, ruti bunoe lhèe boh. Nyoe keu lôn saboh teupok, keu gata saboh teupok. Saboh teupok teuk keu ureueng pajoh ruti bunoe. Ulôn bagi Rasulullah, apa hana? Hana, ya Rasulullah. Hana, hana, nyoe lôn pajoh, lôn pajoh, nyoe. Mereka berdua. Makanya coba dua. Ya. Ka, meunyoe nan keu Nabi Isa leubeh lôn jak. Meunyoe nan, ya leubeh. Ah, Nabi, ka keuh bangunan. Bah keu lôn, kata Rasulullah. Oh, cok gata bajèe. Meupeundapatan geuhom, biak tra meusaboh-meusaboh ka ramé tabah, bahkan tambah lhèe. Inan lam nyan, meusidroe ureueng hana ka keumiet-keumiet teuh nyan. Ka lheueh. Lheueh nyan trok dua droe ureueng dan si ureueng jak lom kan jak Muawiyah dan telah jak mita ban teuma mita barang. Ka lheueh. Nyan ureueng nyan, nyan meuh nyan. Jak keu dua, talakèe saboh keu saboh. Aji sidroe teungoh dua tu. Watèe trok keunan, seumpama nyan, lôn meulom, nyoe musti ureueng nyan bagi sama, lôn ka kamoe dua, nyoe ka saboh. Ka tu. Saboh tu saboh, ngon jeuet cit. Sabab ikon dua ka payah ngon jeuet cit. Ka keumah, pakar ka jeuet meunan, meunyoe meunan meunoe. Meunyoe geutanyoe hai taba ka deuet geutanyoe, jak mita bu. Jak teuk mita, ulôn jak mita bu, peumikiran geuh nyan, nyoe bu nyoe boh racôn keu awak dua nyan. Keudroe buat hai peurumpok. Di awak nyang tinggai droe boh rumpok nyan, Pakat nyoe ijak jih, jimeuruwoe sigam jih nyang ka jak woe, woe buku nyan. Sigohlom tapajoh bu, dua teuk tacang jih sigoe. Jadi, jaweueb rumpok tabagi dua. Ka siap nyan. Meunan di ulôn jih geupeuduek bu, ka geucang lé ureueng dua bunoe. Lheueh nyan, di ureueng nyoe pajoh teuk bu, ban dua pat bu ka teungoh racôn. Ban lhèe ka maté. Nyan keuban tabiat manusia. Tabiat manusia nyang meunan. Lagèe geutanyoe peugah bunoe. Di Cina pih bina utang nyang jih bak atoe, di kafé jih pih meunan. Tapi penghabisan tepat. Jeuet geutanyoe bèk meukianat-kianat, meujujur-jujur. Jeuet saboh watèe di ulôn tuan, di idéh na meuduek awak di along meuh. Rupa geukheun along meuh, teumpat nyan di bansa Belanda nyoe na keubah meuh. Nyoe reuncana rasa. Ureueng jak cok, jak poh na meurawai corona nyan, ilôn sakét mangat ureueng jak makan, jak makan. Hana lôn tuan langkah. Hai meudoa, meudoa mata, mata nyan. Ha. Pakon? Lôn takot meuteumé ureueng. Lôn nyang peugah lagèe that. Tateumeung balang lé, nunggu deh. Nyang teumita bacut-bacut, hana nunggu deh. Barang lé ureueng sigoe tateumeung, nunggu deh. Tapi meunyoe meuteumé, meuteumé. Jeuet teukeubah. Meunan cit, tapajoh makanan, dak jih bubèk teubiet lé keuh nyan. Sampai phon teupukon. Bèk teubiet. Meunyoe teusampai phon, akibat. Nyan meunan meunyoe ka geubri hareuta lé Allah, meunyoe 10 ureueng aneuk padé, sineuk hak gob. Duit. Meunyoe tadagang nyan cit, 2% sineuk hak gob. Duit. Meunyoe han tateubiet, lagèe akibat tapajoh bu bèk teubiet, teuma. Meunyoe bèk teubiet, tasampai boh, tasoe na, raga tadoe, bèk teubiet, iya, bèk teubiet, bèk teubiet, phon kiban. Nyan keuh meunan, nyang ka geujok lé Allah, nyang hak teubiet, beuhabéh jih teubiet. Nyan teuka. Meunan cit, geuteubiet lam rot keue, rot likot, rot punggong nyan, keumuliaan. Geuteubiet rot reuôh lom. Kiban? Na meunasah lé nyoe, nyoe taseumbang, teumpat masjid taseumbang, nyan teubiet rot reuôh. Sehat. Meunan cit udeb. Udeb nyoe bina watèe tapakèk hana tajok bak lagèe lé Allah, nyan keuh nyang beubahaya udeb nyoe. Tapi ban tajok siuroe 24 jeuem. Geulakèe keu seumayang, habéh dua siuroe sijeuem. Tarôtlah habéh sijeuem 50 watèe. Nyang gét tajaga, nyan nyan keuh sumber bahagia. Meunyoe ureueng han geujok, han geujok lagèe geulakèe lé Allah, nyan keuh nyang binasa. Ya. Ujian geuatô donya nyoe, watèe seumpit, sabar. Watèe mudah, bersyukur kepada Allah. Lheueh seumpit nyan, lheueh payah nyan keuneuk meuteumé mudah. Lheueh payah meuteumé mudah. Lheueh seumpit nyan baru mudah. Ya. Ureueng na sabar dan na syukur, meubatai dum ka geuyue lé Allah qanaah. Hana sabar, hana syukur, céh peunyakét dum ha. Takalon sideh gampông di nanggroe takalon. Uji nyan jipeusok geuang putéh. Jikawan lagèe kawan linto barô, sôk bajèe kunèng lom. Jiba bak rumoh hana dapu. Nyan peue sabab? Ata ureueng nyang banyak pun, ureueng gasien pun ureueng nyan. Dan bèk tapike kaya ureueng nyang ureueng. Ureueng nyang mantong lam lam. Nyan na kali, na droe kubun, na toko, na pabrik, kan? Karena harta, karena faedah harta. Meunyoe di bèk, meunyoe le barang sih brat that le. Brat that-that, brat that, brat that-that. Sehingga payah, payah cuma-cuma. Ya. Jadi, hana sabar lagèe geuatô lé Allah, hana bersyukur, céh peunyakét lé. Hana sabar, hana syukur, céh peunyakét dengki. Nyan lagèe awak. Tapi nyan dum di Yusuf keunong penjara dan sebagainya. Watèe droeneuh wakil nyang tapeugah singkat tadi, duduek keu raja. Dikong 7 thôn. Abang dari Kanaan mandum jak keunan, bak donya nyang na makanan bak Yusuf. Salah saboh mukjizat Nabi Yusuf, takalon mantong rupa Yusuf ka lagèe nyan. Tapi watèe geukalon abang nyang sintoh nyan geupeubuet, geupubloe gobnyan bermacam cara, tapi neupue neubalah Yusuf, neupeumulia, neuyue jak tueng, neumaafkan. Nyan kuasa geuh sabar dan syukur. Kuasa geucok keunalan, tapi hana geucok keu ilmu. Ya, jadi, berarti na sabar, na syukur, hilmi. Kuasa tacok keunalan, hana geucok keunalan. Ya. Meunan kheueh nyan duek keu akai Yusuf, takalon bunoe meunan, dan terakhir meunan cit neupeumaaf abang. Meunan lom Nabi neupeugah, peue hal-hal meudoa bak Allah keu ureueng, peue musibah, peue na seumpit, peue na hal, meudoa bak Allah. Doa nyang rijang ditueng dua boh watèe. Doa lheueh seumbahyang dan doa bak pruet malam. Ya, doa teungoh malam. Lheueh seumbahyang meudoa nyang geupinah peue nyang seumpit tanyoe lé Allah. Oh, seumpit ngon aneuk, seumpit ngon dagang, seumpit ngon rezeki, seumpit hal-hal. Nyan doa lheueh seumbahyang geuteu'oh lé Allah. Gadôh seumpit nyan. Meunan lom doa bak teungoh malam. Dumna Zulaikha bunoe neuragab Yusuf. Ubena cara tangan beusi geuba. Ubena cara hana sih. Tapi watèe phon 7 thôn Yusuf ka meujadi raja, dari jeuet keu lamiet barô keu raja. Ubena nanggroe Mesir mandum jeuet keu lamiet Yusuf. Tapi karena Yusuf ka lheueh dudoe keu lamiet awai, watèe dudoe mandum neupeue mereka, neubi fasilitas. Meunan cit Zulaikha. Watèe phon 7 thôn nyan neujak bak Yusuf. Yusuf hana lé geuturi, ka nenek. Soe droen? Hai lôn Zulaikha, droen jih lôn, droen teumpat lôn. Oh, droen Zulaikha nyan. Teuma hareuta bandum ureueng droen kon kirém keu droen, nyoe na peue keu keureuja droen. Neupulang hareuta nyan lé Yusuf keu Zulaikha. Hana neuturi lé nyan bak Yakub, nyan lé Zulaikha. Tapi di masa droe nyan ka beriman, bansigom Mesir ka, watèe Yusuf jeuet raja, ka ureueng ka beriman, ka taat. Zulaikha neumadu bak Allah, "Ya Allah, ka nenek jinoe. Droeneuh nyang geupeu, ya Allah, dan phon gadis lôn phon neupeudeuh Yusuf, ya Allah. Dan ubé na cara lôn neupakat Yusuf hana keu lôn, ya, dan dalam na agama Nabi nyang masa nyan." Tapi ubé na watèe uroe na malam teuingat lé Yusuf, walaupun lôn jinoe ka jeuet keu nenek, han lé Yusuf nyang lôn teuntèe ngon lôn. Tapi dada lôn meuseuritik han gadôh Yusuf nyan. Hana lôn buet sapeue nyang lôn paham. Nyan di Yusuf nyang akhé karab saboh. Neuwahyu lé Yusuf neuteurimong. Neuwahyu bak Jibril, ka lheueh neuteurimong doa Zulaikha. Troh Jibril, saleuem dari Allah keu gata Yusuf. Nyan Zulaikha ka jeuet peurumoh gata, ka lheueh neupeugah lé Allah. Mantong teudong lawét Yusuf, "Hai nenek, ka geupeugah lé Allah, geupeugah, geupeugah bak Allah." Tapi sabar. Dan nyan wahyu lé Allah, Yusuf, bèk peumuda. Allah po teuh, ka Tuhan sanggup neupeumuda, bèk peumuda. Treun Jibril geucok ié dari syeuruga, geusampôh muka Yusuf. Ya. Gadis keumbali. Ya, meunyoe meunan masalah pintoe Tuhan dua boh watèe. Rijal itu. Dia seumayang dan sulus nyang akhé. Wah, segala artinya kesempitan, katakanlah, na hal-hal rijal nyang teurimong lagèe Zulaikha, si udép ka cara, rupanya ngon peue ngon doa sulus nyang akhé. Meunan boh seumpit raseuki, boh seumpit na hal-hal, doa bak Allah deungon doa sulus nyang akhé, geupinah lé Allah na hal-hal. Amin ya rabbal alamin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah, wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma stajib du'ana, wasyfi mardana, warham amwatana. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Wa li jaddina wa li jaddatina wa li ustadzina wa li qarabatina wa li masyayikhina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala khairi khalqihi sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.